nggak tahu jelas salahnya di mana. Ik weet niet precies meer waar het fout ligt. Pokoknya kasir ini salah menghitungnya. Die kassière gaf te weinig. Nah, pendeta ini marah. En die dominee werd boos. Tanya, berapa lama kamu kerja di sini? Hoe lang werk je hier al? Ini kan berarti kamu sudah pintar, kenapa? Pokoknya dia marah sekali. Die gaf een uitgebreide les aan die kassière. Kaget kasir ini, saudara. En de kassière was helemaal geschrokken. Karena pendeta ini marah seperti itu. Want die dominee is heel erg boos. Karena sudah minta maaf tetap marah. En die gingen zijn vergeefnis vragen, maar die dominee bleef boos. Lalu kasir ini berkata. En die kassière zegt. Pak pendeta, minggu lalu saya datang Bapak khotbah soal sabar. Broeder dominee, ik was in de kerk toen u ging preken over geduldig zijn. Ngerti kesaksian ini? Begrijpt u waar ik naartoe wil? Pendeta itu nggak sadar kalau ada jemaat yang datang itu adalah kasir toko itu. En die dominee beseft niet dat dat ook zijn gemeentelid was, die de preek ook gehoord had. Saudara, kita harus jadi Kristen setiap saat dalam hidup kita. Broeders en zusters, we moeten ware christenen zijn. Elk moment van ons leven. Waktu mandi tetap Kristen. Onder de douche zijn we nog steeds christen. Waktu berak tetap Kristen. Ook op de wc zijn we nog steeds christen. Waktu makan tetap Kristen. Aan tafel zijn we nog steeds christen. Waktu belanja juga Kristen. Ook als je boodschappen ging doen. Di mana saja harus tetap Kristen. Waar je ook bent, blijf je een ware christen. Karena orang kan lihat Yesus ada tidak dalam hidup. Want elk moment kan de mensen op de wereld zien. Is Jezus aanwezig in ons leven of niet? Saudara, seringkali kita hanya Kristen waktu kita di gereja. Vaak spelen wij alleen maar christen zijn op de kerk. Saya sering melihat kenapa banyak anak hamba Tuhan gak jadi baik hidupnya, kelakuannya. Ik zie vaak de kinderen van de voorganger van de dominee ging dwalen in hun levenspad. Saudara pasti pernah dengar kisah-kisah itu, bukan? Dat horen we eigenlijk echt zo vaak. Karena anak-anak pendeta ini melihat bahwa papa mamanya di rumah dan di luar rumah itu beda. Want de kinderen van die voorganger die zien hoe anders gedrag de ouders in het huis of daarbuiten. Anak-anak gak bisa terima keadaan seperti itu. En kinderen kunnen dat niet verdragen. Karena anak-anak mau melihat keaslian, ketulusan. Want de kinderen verwachten eigenlijk integriteit en puurheid. Maka itu kita Kristen gak boleh cuma di dalam gereja. Daarom moeten wij onze christen zijn, niet alleen in de kerk spelen. Tapi di mana saja kita harus tetap mengaku Kristen. Maar waarlijk moeten we dat leven, elk moment en waar dan ook. Kembali ke Mazmur 92 tadi. Terug naar Psalm 92. Mengapa Papa di surga memberi kita dua contoh tentang orang Kristen ini? Waarom geeft onze papa in de hemel eigenlijk deze twee voorbeelden? Satu pohon kurma. De eerste was palmboom. Yang sambil kedua adalah pohon yang ditanam di dalam rumah Tuhan tapi tumbuhnya di luar. En de andere is ook een plant die geplant wordt in het huis van de Heer, maar die groeit daarbuiten. Saudara, tidak semua kita pernah lihat pohon kurma. Niet iedereen van ons die heeft ooit een palmboom gezien. Tapi kita harus belajar tentang pohon kurma. Maar we moeten echt leren over deze palmboom. Pohon kurma adalah satu-satunya pohon yang diciptakan Tuhan bisa tumbuh di pasir. Palmboom is de enige boom die geschapen is door de Heer, die kan groeien op de zandgrond. Tidak ada pohon lain bisa tumbuh di pasir kecuali kurma. Geen enkel andere plant kan groeien in zand, behalve deze palmboom. Bukan kaktus, beda. Dat is niet cactusvorm. Kaktus pun tidak bisa tumbuh di pasir. Cactus heeft meer nodig dan zand. Kaktus bisa tumbuh di tanah kering. Die moet een droge grond nodig hebben. Tapi bukan pasir. Maar dat moet geen zandkorreltjes zijn. Saudara, kalau kita lihat padang pasir, als we kijken naar de woestijn, itu pasirnya nggak cuma 1 meter tebelnya itu sampai ketemu dasarnya, lebih dari 5 meter. De zandlaag is niet alleen maar aan de oppervlak, maar helemaal 5 meter en nog dieper. Dat blijft allemaal zandkorrels. Bagaimana pohon bisa hidup? Hoe kan een boom het is toch onmogelijk dat ze kan groeien. Kalau angin datang memindahkan pasir-pasir itu. Als de wind gaat blazen om al die zandkorreltjes eigenlijk te verplaatsen naar een andere plek. Gunung-gunung pasirnya bisa pindah-pindah, saudara. Al die heuveltjes op de woestijn die veranderen van dag tot dag. Lihat mengapa Papa memberi contoh kita ini pohon kurma.
Waarom zegt onze papa dat wij palmbomen zijn? Luar biasa. Buitengewoon. Oke, saya ajak saudara melihat ke padang pasir. Ik breng u naar de woestijn. Siapa pernah tahu nama ini? Wie kent deze naam? Kalau ada padang pasir lalu ada sekumpulan pohon kurma, Als er te midden van een woestijn, dan is er altijd een groepje palmboom. pasti ada apa di situ? Dan is er wat? Nah, itu luar biasa. Air. Daar is altijd een waterpoel. Namanya apa? Nah, Oase oase. genoemd. Pinter semua kalau begitu. Iedereen is slim. Gembalanya hebat, Pak De Saudara. voorganger is buitengewoon slim. Oase, saudara. Dat is haar oase. Nah, dulu saya pikir En vroeger dacht ik altijd, karena ada air di situ maka tumbuh pohon kurma. omdat er waterpoel aanwezig is, daarom kan de palmboom groeien. Nah, itu pikiran saya dulu. Dat is mijn gedachtegang vroeger. Saudara, orang yang berjalan di padang pasir namanya apa? Pedagang-pedagang itu, istilah Arab. De handelaren die in de woestijn gaat leven, hoe worden ze genoemd? Bukan nomaden. Tadi itu, kafilah. Het wordt Dari Arab. kafilah Iya, genoemd in het Arabisch, kafilah. Saudara bayangkan gak ada warung es, warung Coca-Cola di padang pasir, itu bisa bayangkan. Ze hebben geen patatkrammetjes of ijskrammetjes. Jadi oase itu harapan satu-satunya. Dus de oase is hun enige toevluchtsoord. Siapa bisa buat kolam di padang pasir? Wie kan een vijver maken in de woestijn? Mau cor berapa ribu sak semen sampai berapa meter itu ke dalam. Hoe ver wil je dan beton storten? Hoe diep wil je graven? Maka itu padang pasir pun gak ada jalan. Daarom kan er niet gebouwd worden op de woestijn. Fondasinya mau berapa balas meter ke bawah. Hoe diep willen ze de fundering eigenlijk verankeren? Dat kan nooit. Kalau toh ada yang nekat buat jalan, Stel dat er een ijverige persoon die een weg wil bouwen op de gak woestijn. akan tahan lama. Dat kan nooit lang duren. Karena pasir akan dibawa angin nutupi semuanya itu. Want de zandkorreltjes wordt gevoerd door de wind om dat allemaal te bedekken. Maka itu kurma ini khusus dan luar biasa. Daarom is deze palmboom heel speciaal. Ternyata bukan ada air dulu baru ada kurma. Het blijkt dat er niet eerst de waterpoel aanwezig is en dan pas de palmboom. Jadi entah itu burung, entah itu angin yang menerbangkan biji kurma, saudara. Eerst komt het eigenlijk dat zaadje van de kurkuma in de woestijn terecht door de vogel of zo. Jadi ketika mereka diterbangkan angin, kurma itu selalu bergerombol. En die kurma zaadjes zijn altijd in groepen. Ketika mereka bertumbuh, Op het moment dat ze gaan groeien, mereka tidak tumbuh ke atas dulu. gaan ze niet eerst omhoog groeien. Maka itu kalau kita tanam kurma misalnya, Dus blijkt als we kurkuma gaan planten. kurma ya, Kurma itu kurma. Ja, dat is, Nah, 5 tahun de eerste 5 jaar, tidak kelihatan hidup dia. dan denk je dat dat niet gaat leven. Karena nggak kelihatan tumbuh ke atas. Want dat zie je niks boven de grond. Jangan marah-marah pada pohon itu. Wees niet boos op die boom. Apalagi suruh bilang, aku nanam tomat gak salah menanam kamu. Bilang begitu. En ga hem niet kleineren om te vergelijken. Ik heb tomaatplantjes geplant en die groeit sneller dan jij. 5 tahun gak kelihatan apa-apa. En ik heb jou 5 jaar geleden geplant, ik zie nog niks. Kalau aku punya anak 5 tahun sudah sekolah dia. En stel als ik een kind heb, 5 jaar oud, dan gaat hij al naar school. Saudara, kurma itu tidak mati. Maar dat zaadje is niet gestorven. Ternyata mereka tumbuh ke bawah dulu. Blijkt dat ze eerst naar beneden groeit. Akarnya itu bertumbuh ke dalam tanah dulu. Eerst gaan ze dieper de wortel gaan laten groeien. Mereka berhenti bertumbuh Dan gaan ze pas stoppen met groeien setelah mereka akarnya itu mencium ada air dalam tanah. op het moment dat ze een waterbron vindt diep onder de zandgrond. Nah, begitu mereka ketemu mata air bawah tanah, Op het moment dat ze een waterbron vindt onder de zandkorrels, di samping itu supaya akarnya kuat, nggak diterbangkan angin, en dan hebben ze al zo'n hele grote en sterke netwerk van wortels gebouwd, maka mereka baru tumbuh ke atas. dan pas groeien ze bovenop.
Bisa bayangkan itu. Kunt u dit voorstellen? Kesabaran kurma seperti itu. Wat een geduld heeft dat